Nos a pasa tabata tin un temporada kaminda nos mester a tuma e medida di distansia sosial pa e ora ei por evitá ku por ta e enfermedat ta plama òf propagá su mes den e poblashon. Pero mi tin ku bisa ku eigenlijk e medida ta di distansia físiko. Paso distancia social ta algo diferente. Eigenlijk e ser humano mester ta conecta socialmente pa e ta saludabel. Por ta e periodo mas bien a sirbi nos pa nos por pensa con importante relacionnan ta den nos bida. Cu eigenlijk nos mester di otro pa nos por biba den sociedad. Por ta nos tabata sinti nos mes hopi konektá, pero n'e mesun momento eigenlijk hopi deskonektá pasobra e rutina diario tabata hasi ku hopi bia e tempu den famia ta limitá òf juist nos ta usa e teknologia pero hopi bia nos no ta komuniká di bèrdat ku otro. Dus den e periodo aki lokual bo por a mira ku por ta nos por a Hala mas serka di otro den e sentido ku nos por a usa teknologia, bijvoorbeeld na lugá di scroll simplemente riba social media, nos a usa otro posibilidatnan ku teknologia ta ofresé nos pa nos video call, anto den esei por tin un komunikashon hopi mas diep. Di mustra e interes di bèrdat konta ku e otro. Dus esei tabata importante. Bo ta mira tambe famianan tabata sinta den balkon ta hunga spelletjes, bo ta mira hendenan ta kana huntu riba kaya. Dus diferente ehèmpelnan ku ta mustra ku tòg den e periodo juis kaminda bo ta bisa hende bo tin ku mantené un distansia, e tendensia ta ku nos ta buska e kontakto sosial pasobra e ta sumamente importante pa e ser humano. Dikon e e relashonnan sosial ta importante? Pasobra eigenlijk bo por bisa relashonnan sosial ta zòrg pa nos por tin salú tantu físiko komo mental. Estudionan ta mustra hopi duidelik ku un persona ku tin relashonnan sosial sano, E persona aki ta sufri ménos chèns pa tin depreshon òf pa tin trastorno di ansiedat òf otro trastornonan síkiko. Pero tambe e persona aki, por ehèmpel, tin ta krea un un sistema inmunológiko mas fuerte. Dus nos ta papia riba nivel físiko, e sistema inmunológiko ta mas fuerte na moda ku E chèns pa haña enfermedatnan ta hopi mas abou, anto tambe e kalidat di bida ta hopi mas haltu. Den e sentido ei asta e speransa di bida, dus e largura di nos bida, eigenlijk ta tin hopi mas mihó pronóstiko ora nos ta disfrutá di relashonnan sano. Un persona ku relashonnan sano tin un outoestima. mas haltu i tambe e ta mas tolerante pa ku otronan. Den relashonnan nos ta krese, nos ta satisfasé nos nesesidatnan komo hende i mas importante, nos ta sinti nos mes bon i nos ta felis. Den aktualmente, lokual ta un karakterístika grandi di nos tempunan ta ku nos ta hopi individualista, hopi bia i egoséntriko. Dus nos ta pensa ku nos no mester di otronan pa nos por biba. Pero eigenlijk ta hopi moeilijk pa un persona por tin un bida saludabel si e no tin si no tin relacionnan sano den su bida. Ta p'esei mes por ta ta hopi importante pa nos rescata locual e periodo aki a siña nos y pa nos por inverti mas tanto den e relacionnan pa nos por fortalece nan anto pa nos por zorg pa nan ta sano pa asina nos por disfruta di salud general. Invertí den relashonnan sano ku ta hiba bo na kresimentu ta invertí den bo mes salú. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e así. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di dos meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Homini, awe mi ke kompartí ku bosan un reseta di fermentashon di berdura. Fermentashon di berdura ta un manera ku bo por konservá bo berdura. Den e kaso aki nos ta bai hasi uso di un jar ku ta sera, kaminda ku nos ta bai pone berdura ku bo tin den abundansia, ku bo a planta òf ku bo a kumpra. ku bo ke warda nan pa mas tantu tempu, bo ta bai fermentá ku nan. Den e kaso di awe, nos tin promentòn, nos tin promente pika, esaki ta opshonal, nos tin sèlder di Kòrsou i silantro, nos tin pampuna, nos tin akinan kònkòmber, siboyo kòrá, konofló, peper dushi i peper pretu, simia di anis, nos tin tambe komino, papaya bèrdè, nos tin turmeric, ginger i blachi di kolo. Naturalmente bo ta usa e produktonan ku abo tin. Ok, e ingrediente mas importante ku nos ta bai usa ta salu. Ke trabou di salu ta hasi? Salu ta pone ku tur e bon mikrobionan ta keda den e pòchi i e ta sòru pa tene tur e mal mikrobionan afó. Mi ta konsehá bo pa buska mas informashon riba internet tokante di fermentashon di berdura, ya komo ku den e tempu ku nos ta biba aki ta hopi importante pa bo sa kon bo konservá bo kuminda. E salu nos ta bai bru'é, nos ta usa ongeveer 20 gram di salu riba un liter di awa. En ieder geval e awa mester smak laman. Nos tur sa kon laman ta smak. Bo ta pone e salu e ora ei den bo awa, bo ta sòru pa e ta bon apsolvé den e awa. A yega ora ku nos bai meskla tur nos ingredientenan. Nos ta bai pone e promenton. Nos tin e selder i e cilantro, pampuna, komkomber salada, konofló. Si nos ta pone na tenchi grandi nos ta primi nan si prome, e ta bai duna hopi smak. Siboyo kòrá. Tante nos ta bruha nan. Nos ta pone e peper i e peper dushi. Simia di anis, comino. Pa duna un smak extra special, nos ta bai pone ginger, turmeric. Bo puso bo man. Awor aki nos ta bai pone tur nos ingredientenan den e jar. Ta hopi importante pa bo usa un jar ku ta sera bon, pasobra e proseso di fermentashon mester sosodé sin airu. Esta no tin mag tin zuurstof den e proseso aki. Ta p'esei a rato nos ta bai basha awa. Ta hopi importante pa tur e produktonan keda bou di awa. Den e kaso aki awe nos ta bai pone un tiki pika den dje. Bo por hasié sin pika si bo ke. Nos ta pone e pika den e awa ku salu. Loke nos ta bai hasi ta nos ta bai pone e awa riba tur e produktonan aki. Ta hopi importante pa tur e produktonan keda bou di awa. Dus nan no tin mag di bin ariba. I pa yuda nos tene tur e produktonan abou di awa, nos ta usa e blachi di kolo. I e blachi di kolo aki nos ta bai hink'é den. Anto ku bo man bo ta bai primié un tiki abou, na modo ku ora ku e berduranan otro ke bin ariba, dris bin ariba, e blachi di kolo ta tene nan abou. Berdura fermentá ta un bon manera pa bo konservá bo produktonan mas largu. Ademas, esaki e smak ta masha dushi mes i tambe e ta hopi bon pa bo sistema digestivo ku ta limpia hopi parti di bo kurpa. Ora bo prepará esaki, bo ta agregá basta koló den bo kuminda i bo bo kuminda ta bira hopi mas nutritivo. Purb'é bo tambe i hasi uso di e produktonan ku bo tin den bo ambiente anto pa bo konservá nan mas largu posibel. Esaki ta e reseta di berdura fermentá. Un pa bo, un pa mi sus. Ban mantene distansia, un pa bo, un pa mi. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e así. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon. Tuma distansia físiko di 2 meter. I sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Conseho di Minister pa awe djaweps 10 di december di aña 2020. Bon bini tambe na tur esnan cu ta sigui nos a traves di radio, television y medianan social. Hunto cu nos awe y mi ta reconoce su presencia mesora nos Prome Minister señor Eugene Rhuggenaath, kende ta acompaña pa Dòkter Izzy Gesselwood, nos epidemiologo. Y e topico principal pa awe ta ultimo desaroyo rondó di Covid 19 den nos pais, pero tambe ley di estado di emergencia. Y mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister. Minister. Danki Egbert Figaroa, miembronan di prensa, un felis dia tur esnan ku ta siguiendo. Aki rato naturalmente Dòkter Ezi lo amplia un tiki riba e preguntanan di ultimo dianan i sigur e parti di code oranje ku nos a risibí ku ta e reisadvies ku Hulanda ta duna pa lokual ta biahenan pa Kòrsou i esei nos tur dos lo por amplia riba dje si ta nesesario. Sinembargo, mi kier a duna tòg un notisia di último desaroyo kaminda ku awe meinta, manera ta konosí, e lei di estado di emergensia a keda aprobá pa Parlamento di Kòrsou djaweps 3 di desèmber último. Awe meinta mi por anunsiá ku nos a deklará un situashon di estado di emergensia, un uitzonderingstoestand, ku firmamentu di e landsbesluit pa mi persona i señora gobernador, i si ta bon esaki ta keda publiká tambe awe meinta i lo wòrdu mandá entre otro pa nos parlamento ku tin konforme e lei tambe e tarea pa evaluá esaki i si ta nesesario reuní pa nan tuma un desishon si nan ta sinti ku esta ku parlamento ta sinti ku esaki no ta nesesario pa nan tuma un desishon riba esaki. Esei manera nos a splika tambe ta e checks and balances nan, e balanse ku tin den henter e lei aki ku tòg, laga nos sinsero, a kousa basta diskushon den nos komunidat. Lokual nos por bisa ta ku e landsbesluit aki i e dekreto pa deklará un estado di emergensia konforme e lei su artíkulo 2, esaki ta dirigí netamente na e pandemia di Covid 19. Tene kuenta tambe ku e medidanan ku a wòrdu tumá te ainda a base di e leinan aktual no tabata sufisiente efektivo pa por handhaaf, pa por kontrolá i sòru pa tin kumplimentu di regla. Riba e parti aki lo mi bini bèk, pero e landsbesluit aki ta dirigí spesífikamente riba e pandemia global Covid 19 ku a impaktá nos pais tambe i mirando e sifranan ku a bini ta eskalá, un situashon ku ta rekerí tambe pa nos eskalá, bo por bisa, medidanan i tambe handhaving di esaki den e pais, pa asina ei nos trese e situashon bou di kòntròl, ta e konsiderashon prinsipal pa kua a dekretá e situashon aki komo un estado di emergensia konforme e lei pa 90 dia. O kiko esaki ta nifiká? Natural lo publiká e landsbesluit, pero tambe e ministeriële regeling met algemene werken, manera e yama, e areglonan ministerial den kua ta bai stipulá e reglanan i tambe kon ta bai kontrolá i tambe posibel sankshonnan mará na esaki. Mi por bisa boso via di e konferensia di prensa aki ku e ta den mesun liña ku e medidanan ku ta tin te na e momentunan aki. Por ehèmpel, Moveshon di hende riba vianan públiko, e toke de keda ku a keda dekretá, i tambe por ehèmpel por bini ku reglanan òf restrikshonnan pa pasaheronan ku ta drenta nos pais via nos aeropuerto por ehèmpel, pero tambe por awor aki enforsá mas tantu reglanan di higiena, distansha sosial etc. I sigur kaminda tin aglomerashon di hende. Ke men di, lokual mi por bisa, pues esakinan lo keda publiká, e reglanan ta sigui den e mesun liña ku e medidanan ku a tuma te na awoki i manera e lei ta preskribí tambe, kada medida ku tin mester wòrdu husá na un manera proporshonal i na medí. Ke men di por fleksibilisá, por eskalá segun e situashon ta nesesario i naturalmente si e sifranan di por ehèmpel kasonan positivo pa dia bini ta baha i redusí, esaki ta pone e ora ei ku nos por deeskalá bèk, ku ta keda semper e intenshon. Mi ke bolbe hasi un yamada probechando di e oportunidat aki na nos komunidat, pueblo di Kòrsou, pa nos kumpli ku e reglanan, pa nos kumpli ku e remedi básiko manera mi a bin ta deskribié di kuida nos mes i kuida otronan. Mantené regla di higiena. Mantené distansha físiko. Mi sa ku e ta difísil. Nos ta un pueblo sosial. Nos ta un pueblo kalor. Pero tòg n'e momento aki nos tin ku hasi kosnan ku kisas no ta nesesariamente sosial òf humano. Pa kuida otro nos mester distanshá for di otro. Aki dos siman ta Pasku. Mi tambe i mi famia manera nos tur ta anhelá pa tin un Pasku mas trankil posibel, ku tòg nos por gosa un tiki apesar ku nos sirkunstansiasnan no ta normal. Nos tin dos siman. Ban e dos siman aki ban kumpli ku e reglanan básiko aki. Pasobra kumplimentu ku e reglanan aki ta e mihó manera pa evitá mas medida. Paso ya kaba tabata sirkulá ku asta potretnan basta kreativo ku lo mi anunsiá djaluna awor un lockdown. Esei no ta e kaso. Nos a bin ta bisa kontinuamente ku netamente nos ke evitá un lockdown mirando kiko esaki ta bai nifiká pa nos dianan di fiesta, pero tambe mirando kiko ta nifiká pa nos ekonomia, pa esnan ku ta dependé di trabou pa mantené nan famia, pa nan tin nan responsabilidat komo ser humano, komo siudadano i pa ku e pais aki. I un beki Dòkter Ezi lo amplia riba e parti di e diskushonnan ku nos a tin ku Hulanda, RIVM, etcetera, koleganan di Hulanda i tambe den kuadro di e Code Oranje. Nan ta konfirmá ku e medidanan ku nos a tuma ta esnan korekto. Ku e manera ku nos a bin ta manehá e situashon di Covid aki, apesar ku e sifranan a subi, ta e kaminda di kana. Lokual nan ke mira i nos tambe ke mira pa nos mes ta ku nos ta kumpli ku e reglanan aki. Pasobra e ora ei nos por prueba tambe ku e medidanan, unu, ta efektivo pa baha e kontagionan pa dia, pa evitá mas preshon riba nos kuido médiko i nos hospital. I no solamente pa Covid, kòrda bon ku hopi di nos ta dependé tambe di kuido regular ku entre otro hospital mester proveé, ku ta bou di preshon si e kantidatnan subi i sigur gruponan di riesgo manera nos grandinan òf esnan ku ta sufri di malesa króniko. Esei nos tin den nos mes man. I p'esei mi ta ripití tòg ku e anunsio aki usando di e espasio aki pa nos mustra atrobe nos mihó kara. Netamente e temporada di fin di aña ku ta bai ku akshonnan tambe di solidaridat i kombibensia, bon bisiña, kaminda kasnan di famia i misanan ta prepará por ehèmpel pakete pa duna otro. Diferente organisashon ta sòru pa un regalito pa esnan ku no tin manera. E mihó regalo ku nos por duna ta. pa kuida otro i kuida nos salú. Pa asina tòg nos yega fin di aña, temporada di reflekshon, temporada di fiesta, na un manera mas trankil posibel. Esei ta mi deseo profundo i e yamada di kurason pa kurason na nos pueblo. Danki. Danki, Premier Rhuggenaath. I pa elaborá riba e mesun puntonan aki for di un perspektiva médiko, nos ta pasa palabra pa Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Danki, señor Figueroa. Bon dia ainda, mi ta kere. Tur hende, tur hende ku ta sigui nos riba tur e medionan di komunikashon di gobièrnu, bon dia. Mi ke en bèrdat elaborá, Minister President a anunsiá kaba over di henter e diskushon a lanta ora, naturalmente ora a bisa ku tin kódigo oraño for di Hulanda, anto a lanta un diskushon over di kon bin Awor ki Hulanda bin ku kódigo oranje, anto a bin un diskushon tambe ta pasobra e kantidat di aktivonan ta muchu haltu, etsetera. Mi ke adresá eseinan pasobra tin un par di konseptonan ku no ta kuadra, anto mi tin ku splika esei. Pa promé kos ku mi ke splika ta, nos a atvertí pa kasi un luna kaba ku e kódigo oranje ta menasando di parti Hulanda. Nos sa di esei pasobra nos ta den kontakto estrecho ku RIVM na Hulanda. Pa basta siman nos a bisa, Shownan, si e no bai abou nos ta bai haña nos mes. Nos ke no hasi lockdown, e ta bin wòrdu imponé riba nos pasobra nan ta bai bisa nan hende pa no bia pa bai Kòrsou òf asta bin ku un kódigo oranje. Nos a atvertí. Ke men di ku lokual a pasa, si e ta sorprendente, no, e no ta sorprendente. It was in the making. Pasobra lokual ta wak ta ku e kantidat di hende pa dia ku ta bin nobo, kasonan pa dia nobo ku ta bin, nan ta subiendo. Anto, un bes mas, voor alle duidelijkheid, lokual ta importante pa nan wak ta esei, no ta e kantidat di kasonan aktivo pasobra nos ta kai atras pa rekuperá. Nan sa ku nos ta kai atras. Trouwens, djis voor alle duidelijkheid, tur pais ta kana atras ku rekuperá. Pasobra bo ta focus riba e kasonan nobo, anto si eseinan ta oumentá, naturalmente bo tin ménos hende pa dediká na rekuperá. Mi no ta bisa ku esei ta bon, bo no ke tene hende na kas mas tantu posibel, Pero esei ta un funccion di ki cantidad di hende cu bo tin cu ta trande e trabou. Tambe esei no ta un misterio. Nos a bisa basta tempo caba cu tin cantidad limita cu ta trando riba dje, anto ultimo ultimo ei, manera bosnan sa, a haci un wervingsactie, por fin si a logra di haña fondonan pa tuma hendenan, pero e hendenan tin cu wordo di train, nan tin cu wordo ingewerkt, anto bo ta cuminsa mira e frutanan awor aki. Esei tambe ta tuma tempo. Ke men hendenan tambe a kuestioná kon bin ayera òf antayera di repente a rekuperá tantu hende di repente. E no ta di repente, it was in the making. Ta toevallig e ta kai huntu ku e koi di oranje, pero esei no ta algu ku un reakshon, ta kos ku nos ta trahando riba dje basta tempu. Bon, atrobe bo ta mira tur pais, bo ta mir'é, bo a mir'é na Aruba, bo ta mir'é na Hulanda tambe, e Kitando di hende for di e lista aktivo, esei ta kai atras si bo ta focus juist riba e kasonan ku ta bin derbei. Esei ta importante pa bo komprondé. Hulanda tambe sa esei. Manera mi a splika awor ei, nos ta den kontakto estrecho ku Hulanda kasi tur dia. Un bia pa siman tin un telekonferensi ku tur e islan den Karibe ku tabata den ku ta den Reino di Hulanda I Hulanda mes. Nan sa kiko ta pasando riba e isnan. Behalve esei, kasi diariamente mi mes tin kontakto ku nan. Mi mes ta pidi advis, nos ta papia ku nan, nos ta neem door kon nan, nan ta puntra kon ta bai, kiko ta pasando. E overweging pa bai Kódigo di Oranje, ban bek, ban wak un plachi ku a wòrdu mustrá kaba. Por ta ta bon pa nos bisa e e sistema di kolónan Hulanda, Hulanda konosé kuater koló. Bon, ami no ta muchu amante di kolónan, zegt me allemaal eigenlijk maar niks. Pero anyway, nan ta usa bèrdè, hel, oranje ku korá. Bon, bèrdè ta no problem, bo por bin numa, no tin peliger. Hel ke men di bo por biaha, pero Tene bo mes a cauteloso pa kico ta pasando paso tin un tiki transmision ke men watch out. Oranje ya caba ta bira un problema pasobra oranje ta bisa tende biaha solamente si ta ultimamente necesario pues no ta necesario keda leu paso tin mucho riesgo si ta eigenlijk locual nan ta bisando. Anto ora bo yega den coral nan ta bisa bo no bay mes. Ken tur biahe ta wordo afgewezen. Tur kos no. Esei ta e sistema ku nan ta usa eigenlijk den henter Europa. Awor, pa yega na bisa oranje, kiko ta e konan ku si nan ta wak? Pasobra nan sa atrobe ku e kantidat aktivo ku nos tin, esei no ta nan readout. Pasobra nan sa ku e ta discued, nan sa ku nos ta kana atras, ke nan no ta wòri ke koi. Nan ta mira e transmishon diario, esei ta unu. E insidensia, ke men kantidat di hende nobo ku ta wòrdu raportá diariamente. Anto nan ta kalkulá esei pa siman pa 100.000 hende. Esei ya kaba ta un problema, pasobra si bo ta bai vertale asina ei, bo kantidat ta bira hopi haltu si bo ta papia di e pais chikitu. Nan tambe sa ku nan no por vergelijk eseinan ku Europa mes één op één, anto nan ta bisa eseinan nan advis pasobra nan sa ku nos maneho di tèstmentu ta otro, ku nos ta pick up mas tantu positivo ku nan ta pick up. Nan sa. Esei tambe ta pará den nan advis. Pasobra nos ta tèst hendenan ku no tin síntoma na kuminsamentu di nan karantena ora nan ta close contact. Nos ta tèst na fin di karantena pa tin sigur ku nos no ta laga hende bai ku ta positivo in the meantime. Nan no ta hasi esei. Ke men eseinan ta konan ku nos ta pick up mas tantu, nan ta konsiente ku esei ta drijf op nos insidensia mas tantu ku si nan kompará un op un riba nan. Nan sa tur e konan ei. Ke lokual sin embargo nan ta wak ta e kantidat di kasonan nobo. Nan no ta wak e aktivonan. Nan sa muchu bon ku esei no ta un bon readout. Esei ta un kos ku nan ta wak. E di dos kos, manera Minister President a bisa tambe, nan ta wak kiko e kapasidat médiko ta. Por akapará ora e kantidat di kasonan subi. Tin sufisiente kapasidat pa deal kuné sí òf no? Bon, anto e di tres kos ku nan ta wak ta e medidanan ku a tuma. Anto kiko nan ta bisa over di e tur tres kosnan? Kiko nan ta bisa? Nan ta bisa, wak, e kantidatnan ta subi, si nos kompará ku Hulanda, pero nan ta neem aan tambe, nan ta bisa ku eigenlijk bo no por bo no por kompará één op één, pero eigenlijk nan ta bisa ku nos tasa di insidensia ta Kom overeen ta kuadra ku esun na Hulanda mes. Mas o menos. Nan ta bisa por ta un tiki mas tantu. Pero in the meantime, si ayera a anunsiá na Hulanda tin 9000 kaso, ku e bo ta mira na Hulanda e ta hasi asina aki no, e ta bai bin, bai bin, subi baha, subi baha. Anto e ta subiendo awor aki. Na Hulanda tambe ta subiendo. Ta kere pa ayera nan a bisa tin 9000 kaso nobo. Ke men, het is maar de vraag si seka nos ta mas haltu ku seka nan, pero that's another issue. Tambe nan ta bisa nan ta konsiente si bo bai Kòrsou e chèns ku tin un hende riba un buelo di Kòrsou bin bèk Hulanda ku tin covid ta por ta unu pa buelo. Unu! Esei ta un druppel op 'n gloeiende plaat. P'esei pa nos e ta un tiki un medida ku ta hopi pisá pa un kos ku nos ta bisa wak. Si un tiki problema ku e lógika ei nos ta komprendé pa nan pasobra tin preshon tambe. Nan tin ku mantené un liña den Europa etcetera. Nan a purba wanta. Anto e RIVM tambe ta na nos banda, nan ta bisa tende, nos ta kere si bo tin ku wak e den balansa pasobra nan ta konsiente di ku e medida aki lo tin un efekto long lasting. Pero uiteindelijk de VWS, het Buitenlandse Zaken etcetera ta un gewogen gemiddelde un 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 desishon ku nan ta tuma a base di diferente faktornan ku nan tin ku wak. Pero esei ta na nan, esei nos no tin na nos man, lokual si a wòrdu hasi pa simannan largu A duna motibunan dikon tin ku warda pa no hasié, anto nan a kumpli. Te ku awor. Awor aki nan a bisa e kos ta bira demasiado. Ke nan ta wak e kantidat di hendenan, nan ta wak e kapasidat, nan ta wak e medidanan. Di e medidanan, manera Minister Presidente a indiká, nan ta bisa e medidanan ta super adekuá. That's not the problem. Nan ta bisa sí, pero aparentemente tin problema ku komportashon, aparentemente tin problema ku handhaving. P'esei e lei. P'esei nos apelashon tambe. Pasobra uiteindelijk ta nos tin den nos man kon nos ta bai om, kon nos ta sòru pa nos no bai mas leu ku e ta, anto kon nos ta baha, mitigá e kantidat di kasonan pa dia. Pasobra eigenlijk esei ta e kos di mas importante. Na Hulanda tambe nan ta bisa manera ta bayendo awor aki e peso riba e kuido mediko bo esnan tine den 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 onder control. Ke esei no mester ta problema awor aki. Ora ta mira tambe e kantidat di kasonan ta subi. Anto e dor di e komportashon esei e medidanan ta ok pero kon bo ta logra sòru pa e frena e kantidat di kasnan. Anto si ta skucha nos bon esei ta lokual nos mensahe ta basta tempu kaba. Kiko nos tin ku hasi pa frena ku e no ta subi? Anto einan nos tin otro problema. Nos ta mira ku na na ku meskos ku nos ta mira na diferente otro pais ku tin mas i mas protesta naturalmente kontra ku pasobra e kosnan ku bo ta hasi no ta dushi, niet leuk, not oké. Pero hende ta kuestioná si lokual nos ta bisa tin un otro motibu. Ami no lo sa ki otro motibu ami lo tin pa mi sinta para aki na nuebe luna largu pa papia over di kon aki. Ke men, I, I, I don't know where that comes from, pero anyway, lo ta ku nos ta gaña, ku no tin otro motibu. Mi no por imaginá mi ki otro motibu lo mi tin solamente pa por pa prevení ku algu no ta pasa ku ta mas pió ku nos tin. Ta bin ku bisa si ku awor ki hasta RIVM ta bisa ku 98% no ta, no, di 98% I don't know, pero mi ke kòrda bosan pasobra ik heb er behoefte aan. Wak, for di prinsipio, ora e kos aki a kuminsá, promé ku el a yega Kòrsou, ora a duna e promé rueda di prensa pa splika kiko ta pasando na mundu, kiko ta pasando na China, dikon awor no maná raportá, etcetera. Ami en todo kaso ta kòrda bon kla den e sala aki ku mi a duna un splikashon hopi largu mes, bon, pero fo'i dje e dia ei a bisa 80 pa 90% di hendenan ku ta haña e vírùs no lo bira hopi malu. Nos a bisa esei fo'i kuminsamentu, anto nos a sigui bisa esei te dia di awe, anto lo sigui bisa esei. Ke men si hende ta bin awor ki bawak nan a gaña pasobra ta 90% no. Pero esei nos a bisa semper, shonnan. That's not the point. No tin nada nobo. Niun hende no a gaña bo. Nos tambe ta bisa esei, p'esei nos bisa, Hepa, keda trankil. Lokual nos tin ku focus riba dje ta juist e grupo ku ta kore mas riesgo pa nan bira severamente malu, eseinan ta hendenan ku nos tin ku protehá. Anto esei ta nos tine den nos man. Si nos ta hasi konan deskabeyá, si nos ta tresé bèk den seno di nos kas, kaminda nos mayornan ta biba, etsetera, esei ta hiba nos den problema. That's the point. That's the only point. Anto laga nos bai bèk riba e sifranan, pasobra bo por wòrdu gañá dor di sifranan si you don't think it through. Si bo bisa, bon, nos no komprendé beheit di gobièrnu. Laga tur hende bira malu, pasobra 98% tòg no ta severo, so what? So what? 2% shonnan di 160.000 hendu, hende, ku ta bira severamente malu, ta 3200 hende ta bira severamente malu. Esei ta lokual e 2% ku esunnan ku ta bisa ku ta koi kèns p'esei nos no tin mester di medida, bo ta bisando ku ta oké pa 3200 hende na Kòrsou bira malu. E no ta oké. E no ta oké. Anto, te grupo ei t'esei ta e embergadura ku nos tin ku protehá. P'esei tin ku tuma medida. Anto, lastimamente e medidanan ta ferfelu, pero si nos no hasi esei, bo ta haña e 2%nan ei ku ta bira malu, hopi malu. Anto, e ora ei sí nos ta den problema. E ora ei sí nos tin un problema ku kapasidat di kuido. E ora ei sí nos tin un problema ku bo tin un oversterfte. Paso hendenan ku ta bisa ku no ta bèrdat etc. Splika esei na kantidat di mortonan den diferente pais. Splika asta na nos ruman isla Aruba. Splika di di unda e mortonan bin. Si e no lo ta bèrdat. Si nos ta para kinan pa gaña. Ke men tin mester di wak e konan no laga bo mes wòrdu konvensí dor di verhaaltjesnan ku no ta kuadra, ku ta bin ku un conspiracy theory di lokual e no tin un base p'e, tenminste no un base pa lokual ta pasando. Bo no por ninga ku tin un vírus nobo, anto riba su mes esei no ta nada nobo. Semper lo tin vírusnan nobo ku ta surgi. Anto si no tin un inmunidat kontra di virusnan, nan ta trese nos den problema. Algun ta trese nos mas den problema ku otro. Tin di nan nos tin ku aktua pasobra nos no tin sigur, anto despues ta blei ku no ta asina. Boso ta kòrda kuantu beheit ta tin over di Ebola? Tur hende bira loko di Ebola. Nos no. Nos a bisa, wak, ki chèns ku Ebola ta bin Kòrsou, masha tiki mes. Pero rònt mundu WHO bisa nos tin ku tuma medida ba ata nos a wòrdu matá paskiko nos no ta tin sufisiente PPE ke men kapak nan man pak pa bisti spesishonnan no tin. Pero anyway ok nos a hasi nos bèst nos a saka yen sèn no ta tin niun Ebola na Kòrsou. Paso tin ku tene kabes friu pa wak kiko tin mester kiko no tin mester ki ora bo tin ku aktua kiko no. Esaki ta un vírùs respiratorio, no ta ébola. Ta algu ku por plama hopi lié. Anto p'esei si esaki ta otro. P'esei si si esaki yega bo pais bo ta haña mes un manera di plama ku tur otro kaminda. Anto si bo no tuma akshonnan na drechi, bo por purba hasi esei pero e lo bin a un kosto. Anto e kosto ta bida di hende. E kosto ta sernan kerí. E kosto ta demasiado hende ku ta wòrdu afektá. Anto demasiado hende ku ta okupá ku tin mester di kuido ku nos no por duna pasobra no tin kapasidat. Anto esei semper fo'i di kuminsamentu tabata e meta di kon nos ta dirigí nos mes, anto ki dikon nos ta tuma e medidanan ku ta tuma. Laga esei ta bon kla pasobra tin yen verhaaltjes ku ta bai rònt, anto mi ke tòg atvertí pa wak e kosnan ei ku koutelo pasobra e mensahe ei no ta kuadra. Michela Gene esaki casi lo tin mas pregunta so let's leave it at that. Danki. Danki Dòkter Gerstenbluth y nos ta bay mesora e ora ey pa pregunta di parti di media. E prome pregunta ta bay pa señor Erwin Rafaela. Por fabor. Sí, bon dia, bon dia Minister President tambe Dòkter. Wak, ami ta tum'é awe pa e e pueblo, pueblo di Kòrsou. Por ta ta sosediendo algo awor ku hopi bia no ta e intenshon. Pasobra mi ta kere ku nos niun no sa kuan ta e mihó manera pa atendé tur kos ku ta pasando. Pero serka un grupo hopi grandi tin un sentimentu di inhustisia, komo si fuera ta benta tur falta riba nan. E mira ku bo sta ta komportá, mira kada be, anto e kos mas bien ta sosodé den sierto medianan, ku hopi énfasis pa e hende sinti komo si fuera ku e ta kulpabel. I mi no sa ku ta e palabra kulpabel ta na su lugá òf ku ta falta di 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 konosementu etcetera. Ami si ta rekomendá, anto esei mi ke mi ke tene reakshon di tantu di Minister President komo Dòkter Gerstenbluth, pa nos ban hopi mas riba informá. Mi a sinta e dianan aki, mi a sinta opservá hopi bon, anto mi mi ta mi a gosa masha tantu mes, por ehèmpel un un e forma kon Dòkter Payo Schoop a presentá a a a komuniká i bo ta sinti un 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 sinseridat, bo ta sinti ku un hende ta sinti ku ta kuné bo ta papia i no komo si fuera ku ta pa reprochá hende etsetera. I esei segun mi ta e formula ku ta lo yuda muchu mas lie ku si hende tin un sinti konstantemente, ey bo ta sifranan, bo tin un sinti bo mes malu etsetera. Segun mi esei no ta e kaminda. Anto mi a mira tambe riba WhatsApp, mi a mira un señora ku biba na Hulanda ku a kompartí su eksperensia ku e e virus aki, kon e ta e ta splika kon serio e kos aki ta, kiko ta konsekuensia etsetera. Ke men. I tal ves mi no sa ku ta ku mi ta dirigiendo na e nan e personanan korekto pasobra algun di e kosnan aki mi a konstatá den media. Nos ta ranka otro sonrei riba e lugá aki komo si fuera ku ta nos ta produsí covid. Ami si ta kontra di e kos ei. I ami ta haña ku nos mester komuniká otro manera pasobra nos no tin alle wijsheid in pacht. Keme ami loke tende mas o menos kiko ta reakshon di minister president i tambe di dòkter Gerstenbluth. Minister, si. Sí, danki. I eigenlijk mi ta kompartí bo pensamentu. Sigur e yamada pa duna mas informashon. I mi por bisa ku próksimamente, por ta for di mañan tambe, di parti di gobièrnu lo bai duna mas informashon i no solamente informashon kiko no hasi òf kiko no por, pero kon sí. Kiko si por? Kiko ta responsabel? I di mi parti tambe, komo Minister President, mi a haña remarkenan ku kisas mi a krea impreshon ku mi ta kulpando pueblo di no komportá. No. Na vários okashon mi a asta yama danki, ekspresá gratitut pa e echo ku mi ta mira komportashon, ku mi ta mira reglanan wòrdu mantené den pakusnan, den botikanan. Kuantu hende ta bistiendo mondkapje? Pero m'a mustra si riba un grupo ku kisas no ta kumpliendo i ku ta perhudikando netamente otronan den nos komunidat i sigur si e vírus aki sali di un kaminda drenta kas e por perhudiká e gruponan mas vulnerabel, por ehèmpel nos hende grandinan. T'esei tabata mi mensahe. Mi mensahe tabata un mas bien di un responsabilidat sífiko kompartí i un esfuerso komun kolektivo. I si no ke skucha ami i si no ke skucha Dòkter Ezima, skucha otronan rònt mundu. Skucha Dòkter Anthony Fauci ku ta papia di un collective effort. Ku ta e úniko manera, a base di nos a base di nos libertatnan ku nos tin, aparte di esei, sigur pa lokual ta trata sierto paisnan desaroyá manera Merka, ku ta paisnan ku ta selebrá libertatnan pero tambe e individuo, pa por baha kantidat, pa por tene nos liber i evitá plamamentu di Covid 19, e ta rekerí un esfuerso kolektivo, huntu. I esei eigenlijk ta e mensahe ku mi kier a trese i e apelashon ku mi ta ripití awe, ke men bèrdat, no pa mustra dede, pero kon nos ta ban hasi huntu. I mi ta bai mas leu. Awe Erwin, mi ke invitá abo, lidernan di komunidat, artistanan, medionan di komunikashon, lidernan spiritual, boluntarionan tur, join nos den e mensahe aki. Ban mustra ku nos por. Ban mustra ku nos ta un pueblo desente i ta kumbibí ku otro. Ku ta kèr pa nos sernan kerí nos bisiñanan. Esei mester ta e mensahe. E simpel echo, mantené distansha, higiena, etc. Keda kas, mas tantu posibel, maske ta dos siman. Join nos den e esfuerso ei, yuda nos komuniká pa nos yega tur hende i mi ta kere ku aki dos siman ora e sifranan ba. Aki dos siman ku kisas nos tin un situashon un tiki mas trankil, nos por bisa ku nos a logra esaki huntu, sin ku mester mustra dede, pero asta aplaudí otro. I esei ta e manera tambe ku nos ta bai komuniká mas tantu. Ku e punto ei e ta bon tumá, nos lo bai hasi kaso di dje, pero mi ke hasi un apelashon tambe na tur hende I papiando, i kisas dòkter Ezi no splika esei tampoko, gobièrnu i GGD no por traha su so. Si nos papia di turismo, ayera ta tin reunion ku entre otro Chata i CTB pa nos wak kon nos ta ban atendé pa mitigá e impakto di e koude oranje riba nos sektor turístiko ku tabata esun ku a bin ta krese. Pa lokual ta salubridat públiko, public health, Nos mester di nos dòkternan di kas. Kaminda nan pashèntnan ta bai, pero no solamente pa raportá nan na GGD pa bai tèst, pero tambe yama nan, puntra nan kon bai i raportá esnan ku a rekuperá. Esei ta aliviá trabou di GGD i huntu nos por logra mas. Mi sa ku mi a bai un poko largu, Dispensa p'esei, pero mi ta kere ma purba di kontestá lokual bo trese dilanti. Danki minister, mi ta mira ku dòkter tambe kere bisa algu, mi ta kere riba esaki. Dòkter? Bon, mi no sa si mi tin ku añadí masha hopi. Wak, meneer Rafael, mi ta komprendé e punto, anto wak si bo ta bisa ku mester komuniká òf komuniká otro òf diferente, naturalmente. Anto semper bo por siña òf hasi kos mas mihó. Pero mi ke apuntá algu otro ku ta un fenómeno, no solamente na Kòrsou pero tur kaminda. Anto mes kos ku Minister Presidente a bisa, no? Nos pueblo a komportá su mes hopi bon, sigur den promé tanda anto despues. Pero mes kos ku nos ta mira na otro paisnan anto nos ta komprendé hendenan ta kansa. Hende ta hende. Anto p'esei nos tin ku duna informashon, nos tin ku splika di dikon. Anto esei ta netamente lokual nos ta hasiendo pa nuebe luna largu kaba, no? Mi sa kuantu rueda di prensa ta tin of esei kos no ta normal. Bon, awor meneer Rafael mi ta kier djis duna un par di kos, want het is nooit goed. Esei bo tambe sa. Ora, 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 ora mi duna sifra, tur hende ta bisa bo e kos ta muchu difisil, enton mi no mester duna sifra. Ora mi stòp di duna sifra, ta bisa ku, si meneer Rafael, ora mi stòp di duna sifra, hende ta bisa Nan tin ku a skonde. E kos no ta bon. Dikon nan no ta mustra sifra? Het is ook nooit goed, no? Keme nos ta purba balansiá. Bo tin ku duna sifra pasobra hende ke sa. Hende ke komprondé. Nos ke splika. Nos ke splika ta dikon nos kiko nos ta wak. Kiko ta e motibunan ku ta duna sierto sierto advisnan. Kiko ta e motibunan ku ta hasi sierto kosnan. Anto mi ta kere bo tin ku ferwachtu esei di nos. Ku nos tin ku splika. Nos tin ku purba splika mas na drechi. Anto, si bo ta bisa, anto si bo tin rason, esei nos tambe sa paden. Nos tin ku kada bia buska otro forma pa splika mas mihó por ta, òf pa logra yega serka un grupo ku nos no ta logra ni aña. Pero nos tambe tin ku atmití ku e realidat ta, hende ta hende. Anto hende tin ta kansa di sierto konan, pasobra nan ke hasi lokual nan ta hasi. Esei atrobe mi ta bisa, no ta kos di Kòrsou so, esei ta rònt mundu. Na Hulanda ta tin mesun problema, na Fransia tin mesun problema, na Merka tin mesun problema. Pero nos ta un pais chikitu, si nos no sòru, si nos no watch out, nos ta haña nos mes ku un problema grandi. Esei ta lokual nos ta purba di bisa. Bon, anto si mester sigui buska maneranan mas mihó pa purba si si gruponan di hende ta bisa ku no ta efektivo pa wak otro maneranan di hasié. Mi ta kier ta purba bin ku diferente kos, pero esei no ke men di ku ta bon òf ta kla. Mester sigui desaroyá, anto esei eigentlik ta e meta tambe. M'a sali bisa awor ei i m'a bisa asta por ta no ta e direkshon korekto esaki ta, pero bo ta ta sinti den hopi media i ora bo ta kombersa ku hende bo ta sinti ku manera ta benta falta riba e komunidat. Bo por ta no ta no ta señor Gerstenbluth, no ta señor direktamente señor Rhuggenaath, pero e sistema kada bes ku ora e sifranan ta subi e manera di manera bo sa ta bosan falta. E kos ei ta e ta zona en bes di un tipo di informashon ku hasi hende mas kouteloso ku su mes i su famia. Awor mi a duna ehèmpel di kon si mi ta mira ku e kos ei anto mi a menshona nòmber I bo menciona, m'a mira CMC ta haciendo bon propaganda of bon informacion e dianan aki. E cos ei ta yega mas cerca di hende cu en bes di cu hende sacudi ranke nos orea. Tempo nos ta bay scol cu frater cu nos nos orea ranca nos, nos bay cas nos pa bisa pasobra nos mama ta bisa ta bo mes tin falta. Pero e cos ei no ta funciona asina mas. Ke men locual cu mi ta bisa ta, ban busca formanan di comunica caminda cu en bes di hende tin un sinti su mes cu te ta culpabel. Ku Kòrsou ta e la misa e sitio kaminda ta nos ta produsí covid, en bes di e e kos di ku e buèlta ei ban hasié di un manera ku hende ta sinti wanta ratu e kos ki ta pa mi e ta. Anto esei ta loke mi ke men. E pregunta siguiente ta, señor Gersbloem mi ta kere ke men mi ta spera ku mi a splika bon kla kiko mi ke men. No ta kuenti ku kiko ku hende hasi ta robes, su mi tambe sa mi tambe ta hende mi tambe ta den komunidat aki tin hopi kos ku mi a hasi ku hende ta bisa ta robes kaba no ta robes, oke. Ok, mi pregunta ta, so mi ke splika un aki hopi bon pa nan komprende bon ke mi ke men. Ok, e asuntu di vakuna. Ya mi ta sinti hopi reakshonnan pro, kontra, etsetera. Ta bin un kampaña tambe rondó di esei, paso segun mi si bo, si nos lag'é manera ta bai aki i ya awor mi ta papia diki kontrario awor ke si bo mira whatsapp ke kon ei bo ta spanta, ablief? No, bo ta spanta ku ora bo mira, promé ku bo mira e vakuna mes bo ta bo ta bo ta tur sorte ku a ta bin. Ke men mi pregunta ta, ta bini un kampaña di informashon òf algu asina pa kontradesí lokual ku nos paña nos grata kuné? Naturalmente, señor Rafaela. Pero pa esei bo tin mester di mas informashon tambe. Ainda no ta duidelijk kua bakuna precies, ki dia ta yega etcetera. Ken ta spekulá ta spekulá, pero in the meantime tin ku tuma medidanan ku kuminsá prepará. Anto tin gruponan bezig ku ta bezig di prepará pa wak por si akaso anto teniendo kuenta ku por ta vakuna X of vakuna Y of por ta tur dos of dos vakuna distinto ku ta bai usa dirigí na diferente parti di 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 populashon. Tur e kosnan ta wòrdu tumá den konsiderashon anto tur kos ku tin mester di hasi pa prepará e rollout, e asina yamá rollout, ke men di e e kon ta bai diseminá e bakuna, kua ta e gruponan di riesgo ta wòrdu ofresé e bakuna mesora promé, ken ta ken ta wòrdu di target, na unda ta make mas sèns pa kuminsá. Tur e kosnan ei ta wòrdu pensá, lo bin un naturalmente un draaiboek pa esei, lo bin un un manera di hasi esei, un maneho, anto naturalmente esei lo wòrdu spliká na hende. Si bo tin un pregunta mas, anto e ta kòrtiku, señor Rafaela, por fabor. Ma komo den ku ta via Hulanda nos ta bai e parti ku ta toka nos, pero via Hulanda so? Mi no ta ekskluí ku por buska e otro kaminda, pero si bo ta buskando e manera kaminda bo sa mes di antemano komo pais chikitu pa bo haña bakuna mes ora ta sumamente difísil. Ke men sei nos a in ieder geval lokual gobièrnu a purba di hasi òf a hasi ta perkurá pa en todo kaso ku nos ta haña mas pronto posibel pa no lag'é na chèns pa nos ta te abou na e lista ku no ta bai haña nada, pa sòru ku nos ta partisipá den e aankoop ku Hulanda ta hasi, pa en todo kaso nos por brindi esei pa nos pueblo pa protehá esunnan ku tin ku wòrdu protehá mas tempran. Danki, danki dòkter. Siguiente pregunta, Khalil Guribali. Felis meinta of felis media na nos dokter y tambe na Prome Minister. Minister, un kos ku a sali den medianan, mi ta kere mi no sa si minister ta na altura, ku ya ta konosí ku misanan di Aurora tin ku start, anto mi no sa si minister a kombersá ku nos obispo kaba òf kiko tin plañá, pasobra toke de keda tin tin toke de keda, anto e orario ku ku misanan di Aurora mester tuma lugá mi ta kere nan di manera mi a tene ta sinku di mainta, mi no sa kiko minister por bisa mi di e parti ei. Sí, bo, mi mes tin kombersashon regular ku obispo, pero den e kaso aki nos tin kontakto di parti di nos crisis team, kolega ministernan tambe, i ta den, bo por bisa, diálogo ku den e kaso aki misa katóliko i otro lidernan klérikonan ta wak kon pa mantené esnan ku ke atendé servisio di misa i inkluso misa di Aurora safe. I a base di esei nan ta saka e ora ei nan dekreto i mi por bisa ku pa lokual ta e toke de keda en konekshon ku misa di Aurora nos tin un tim tambe ta trahando pa wak kaminda nos tin ku ahustá Pa por akomodá esei naturalmente nos ta keda habrí. Pero djis pa splika e proseso ta den diálogo ku misanan ta yega na e reglanan ku ta konta pa diferente servisio ku nan tin i natural un bia mas mi ta ripití mi apelashon si pa e próksimo dianan aki huntu nos sòru pa e sifranan kontagionan pa dia nan baha E ta habri posibilidat. Semper nos tin ku tene kuenta di e posibel impakto di e, bo bisa, unda nos relahá nos reglanan tambe. Ta un proseso ku nos ta evaluá kontinuo i natural nos ke sòru pa nos komunidat por atendé ku nan servisionan di misa. Kalil Guribaldi. Mi ta bai hasi un pregunta. Mi sa si dòkter òf minister por kontestá mi. Awor kiko nos haña un un alerta di Hulanda ku nos tin kódigo oraño, kon kon kiko ta e solushon? Kiko ta e solushon pa nos por bai kódigo bèrdè bèk? Ta nos ta Kòrsou tin ku ta riba dje òf ta gobièrnu tin ku bin ku un solushon pa pa nos bai kódigo bèrdè bèk? Dòkter? Bon, mi mi por kuminsá anto mi tin sigur ku minister lo añadí. Wak, lokual nos tin ku hasi, nos ta hasiendo e kaba, no? Basta dia kaba. Nos a mira ku e kantidatnan ta subi, esei ta e motibonan dikon a bin ku medida. Ora bo mira ku e ta e ta subi, e medida ku bo tin ku ha tuma pa prevení transmishon entre hende, kòrda e ta un malesa respiratorio, ke men ta bai via bo sistema di hala rosea. Ke men hopi hende nan por tine, nos ta kalkulá antes nos a bisa 50% di hendenan i awor nos a pensa ku ta mas tantu, por ta ta asta 80% di hendenan ku ta wòrdu infektá ku covid nan no sa ni mes, nan no tin síntoma. Sinembargo, nan si por pasa e vírus pa otro hende sin ku nan sa, sin ku nan ta konsiente, pasobra nan mes no ta sinti malu, nan no sa ni mes ku nan tine. Ke men di kon bo ta hasi prevení esei. Si bo mes no sa ku bo ta malu, how do you do this? Ta p'esei e medidanan, p'esei kada bes e mesun mensahenan, purba mantené distansia, because you don't know. Bo no sa, purba mantené distansia, keda leu di aglomerashonnan. Esei ta e medidanan ku tin ku tuma. Anto Ora nos ta mira ku e kantidat ta subi tòg, mester tuma medida pa adreser esei pa limitá e oportunidat pa tin aglomerashon òf hopi hende bin huntu. Esei eigentlik ta lokual e medidanan ta all about. E no ta pa perhudiká hende, e ta pa tuma un medida pa purba limitá e chèns ku hendenan ta kontagiá otro. Pasobra si nos no limitá e chèns ei, bo ta haña esaki. Bo ta haña kódigo oranje, bo ta haña ku nos tin ku tuma mas medida stringente. Anto dikon? Pasobra si mas tantu hende bira infektá, mas tantu hende ta kore riesgo ku nan sí ta haña malesa severo, anto e ora nos ta den problema. It's the same story. Ke men, si bo pregunta ta kiko nos tin ku hasi, nos tin ku sòru pa nos tin medidanan in place, nos tin ku informá poblashon mas mihó si tin mester, whatever we need to do pa hende komprondé dikon tin e medidanan ei, nan no ta dirigí pa pa dal hende wanta, nan no ta nan no t'ei pa perhudiká hende den nan bida. No, bo no ta hasié pa prèt, pero bo tin ku sòru pa e no sali fo'i man. Anto esei ta lokual nos ta purba di hasi, anto esei nos tin ku sigui hasi, anto purba baha e curve bek. Bo ta hasi esei dor di si bo ta tene bo mes asento, bo por evitá pa hopi aglomerashonnan tuma lugá, anto hopi hende ta bin riba otro, e ora bo ta mira, nos a prueba esei ku e lockdown, pero nos no ke bai esei pasobra that comes at a big cost, no? E kosto ta muchu altu. Pero kiko bo ta hasi ku lockdown? Bo ta tene tur hende na kas. Dentro di un siman un ta tin nada na Kòrsou. No solamente no ta tin covid, un ta tin niun malu respiratorio, un ta tin niun habrimentu di barika, un ta tin nada djikon ei, nada. Niun infekshon ku bo ta pasa di un hende pa hende kasi un ta tin. Nos a wak esei den nos syndromic surveillance. Ke men si ègt bo ke limitá, bo ta sera tur kos, pero e seramentu ta bin a un kosto hopi pisá pa e isla. Anto p'esei bo no por hasi esei zomaar. Danki dòkter. Primer Minister tambe ke bisa algu for di esaki, Minister. No ta tin aksidente outo tampoko i hende ku mester a bai EHBO den oranan di anochi. Pa kontestá bo, klaro nos tin ku bai hasi tur loke ta posibel pa mustra kumplimentu ku regla, ku e sifranan ta baha i ku e situashon ta bou di kòntròl i bou di normanan ku nos mes a stipulá. Ke men di e positivity rate mester bai yega direkshon di 5%. Nos mester mira un downward trend pa e kasonan positivo pa dia i esei tambe Hulanda ta wak. Por ta esi por splika mas amplio un bes aki, pero e ta wak riba un bo bisa perspektiva di shete dia kuantu tabata e kontagionan nobo diriario. I manera esi a bisa kaba no e total aktivonan ku nos tin registrá. Nos tin un draaiboek. Esaki ta algu interno, pero bo por wak e ta koló oraño tambe, ke men nos a traha un plan di akshon spesífikamente tambe dirigí riba baha e kantidat di kontagionan pa dia i tambe wak kon nos por mitigá e impakto pa nos sektor turístiko ku ta sumamente importante. Lokual tòg mi ke añadí, pasobra menshoná alerta, E kódigo oraño aki nos tabata mira e riesgo basta dia kaba i ta p'esei ta tin diálogo kontinuo ku Hulanda, Dòkter Ezi mes ku su koleganan einan, Minister di Salubridat Jesus Leito tambe ku entre otro Staatssecretaris Blokhuis. Mi mes ta tin kontakto ku Staatssecretaris Knops i tambe Premier Rutte riba esaki i a tene kuenta ku Kòrsou. A tene kuenta ku informashonnan ku nos ta duna, a tene kuenta ku e konsekuensha tambe di un desishon asina pa nos ekonomia, pa kuponan di trabou, etcetera. Pero tòg, si nos wak e kontagionan último simannan, el a yega di tal índole ku Hulanda no por a hasi otro di deklará e kódigo oraño aki. Awor, bo a bisa awor ei un palabra masha interesante ku ta alerta. Mi a opservá Ku diripiente awor ka bin kódigo oraño asta doenan di trabou a bini ku reglanan pa nan personal pa tin distansha físiko na trabou. Ora Hulanda bin ku kódigo oraño, kaminda nos tin basta siman ta bisa shonnan nos tin ku ban sòru tambe na trabou pasobra nos mira e kontagionan e ta tumando lugá den kas di famia I na boka di trabou. Ke men di mester tin regla sigur na boka di trabou donde sea ku e ta, pa mi no menshoná un sektor spesífiko awe, pa asina ei sòru ku koleganan ku no ta malu, no tin síntoma, ta infektá otro koleganan. I no mester tuma un kódigo oraño di Hulanda pa nos wòrdu alertá. Skucha e direktivanan, e medidanan i sugerenshanan ku nos a bin ta tuma, asta kaminda nos no por, pasobra esei tambe bin dilanti na vários okashon, a base di kua lei? Bon, nos no tin un lei pa obligá hende traha na kas. Nos a bisa, kaminda por traha na kas, laga hende traha na kas mas tantu posibel, pa evitá ku tin tantu hende sintá riba otro na kantor, por ehèmpel. Kemende einan atrobe e sentido di responsabilidat komun. I un bia mas no ta bai pa kulpa. Ban sinti nos bon ora nos kumpli i yuda tene henter e pais aki safe, ku ta e meta prinsipal di tur e medidanan ku nos a bin ku. Señor Guribali, kòrtiku. Sí, minister, awor si laga bisa kasonan sigui oumentá. Nos cosnan no ta cana manera debe ser. Mi ta kere lockdown tampoco no di funciona actualmente. Plachi di aki ta bay sucede awor aki cu nos cu cosnan no cana manera debe ser. Bon, algo cu mi a lubida menciona awoy por cierto ta cu cu Hulanda y nos tin conversacion semanal, ke men semanalmente nan ta bolbe wak. Unda nos ta, kiko e situashon ta, i a base di esei kisas nos por yega kódigo hel bèk. Ku nos por tuma mas medida? Sí, por. Por tuma mas medida sin ku bai un lockdown kompleto, pero p'esei mi a bisa den mi introdukshon e mihó manera pa evitá esei ta ku nos ta sòru pa awor aki a base di e medidanan ku tin, Demonstrá kumplimentu i yuda baha e sifranan. No, no, mi ta, mi ta kere ta sufisiente. Mi djis kere hasi un remarke pasobra bo ta bisa bo ta kere lockdown no por awor aki. Lockdown semper por, no? Nos no ke bai nan. Anto lockdown wel degelijk lo yuda. Esei no tin niun kabi duda, pero atrobe e ta bin na un presio grandi. Bon, pero mi no ke lanta e como deci we're all lost, si no ba nos no por haci nada mas. Esei no ta berdad. Bon, bo lo domina esaki. E pregunta ta cuanto tempo ta bay dura bo y a costo di kico. Right? Anto bo tin cu balancea locual bo ta haciendo, manera Minister President a bisa. Pero no a duna impresion cu na dado momento no tin nada mas cu ta bay yuda nos. That's not true. Esei no ta corecto. Danki Dòkter Maurilio Nobrega. En danki Egbert. Kon ta bai? Felis merdia na Dòkter Gerstenbluth i Prome Minister Rhuggenaath. Mi prome dos preguntanan ta na señor Gerstenbluth. Uno, tin hopi spekulashon atrobe, entre otro over di e mortonan ku ta keda registrá aki na Kòrsou. Tin hende, ya, mi ta kere señor Gerstenbluth ta sinti e pregunta ta bin kaba, pero tòg e ta un pregunta mi ta haña e tin su relevansha, pero mi ta spera ku Dòkter Gerstenbluth awor aki lo ke splika si ta eksistí un korelashon entre Covid i un causa di morto cu no ta directamente Covid, pasobra el a para bira un cuenta awor ta di otro cosnan muri, no ta Covid. Dokter lo por a splica esaki di un forma cu nos televidentenan por comprende? Sí, mi por purba. Mi ta bay haci mi best. Wak, pa drenta un hospital pa Covid, Bo por drenta a base di covid, ke men di si bo e covid a dal bo duru, ku bo ta haña problemanan ku respirashon, ku bo tin falta di rosea, ku bo tin falta di oksígeno, eseinan ta e e e e e motibunan prinsipal pa lokual pa spesifik ku bo tin bo ta tèst positivo pa covid, pero e covid a dal dje tantu serka bo ku bo tin e tipo di embergadura di e síntomanan ei Ku ta sier nesesario pa nos atmití bo na hospital, anto duna bo ayudo ku oksígeno òf sierto tratamentu pa evitá konan ku ta bai pió pa motibu di e covid dirèkt. Bon, esei ta un grupo. Tin un otro grupo ku ta drenta hospital pa un otro motibu, pasobra nan tin malesnan króniko kaba, laga bisa pasobra nan ta dialisá. Bon, laga bisa pasobra e shunt pa nan dialisá kuné tin un problema. Anto e ora ei e problema nei tin ku wòrdu solushoná na un manera kirúrgiko, ke men bo tin ku revisá e shunt. P'esei nan a drenta hospital. Tuvallig nan tin covid, e ora ei nos ta registrá komo un admittance, ke men bo a wòrdu atmití na hospital, anto bo tin covid. Ke men e ta konta riba nos lista di hende ku a wòrdu atmití ku covid. Dikon? Pasobra si nos sa ku bo tin covid, mester tuma medida speshal pa isolá bo, pa prevení pa otro hende no kimen. E tin un efekto riba kon bo ta anda ku hende, pasobra ta metodonan speshal kimen ta bai drumi den un afdeling speshal, bo tin ku anda ku materialnan speshal, etsetera. P'eseinan pa midi e efekto ei di covid en total, mi ta spera mi ta duidelijk, bo ta tuma tur esnan ku tin covid, Nan ta bin riba nos lista di hendenan ku a wòrdu atmití. Pero esei no ke men di ku nan a wòrdu atmití pa motibu di covid. Tin di nan ku a wòrdu atmití pa un otro motibu, nan tin covid erbei, esei ke men di ku bo tin ku trata nan na un manera speshal, pero nan no a wòrdu atmití pa e motibu di covid. Bon, esei tin, esei ta unu. Di dos. Kon ta pará ku registrashon di morto, manera bo ta pasobra esei tabata bo pregunta. Huzé ta si a muri di covid? Pregunta Sí, sí, ma lo kon kual hopi Sí, hende sí, ta sí, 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 sí. Pa wak, esei ta un diskushon difísil. Na mi duna bo un ehèmpel pafó di covid, pa djis komprondé. Si tin un hende ku ta drenta hospital pasobra el a haña infekshon na su pia. E infekshon no ta bayendo bon, e infekshon ta sigui plama. Na dado momento e bakteria ku ta kousa e infekshon ei, bo no por klir'e. Bo a bin aden muchu lat por ta. E infekshon a si a drenta henter bo sistema di sangre. El a drenta bo sirkulashon. Anto e ta multipliká. Nos ta yama esei un sepsis. Ke men bo bira séptiko pasobra e bakteria ta rònt di bo kurpa anto e ta hasi daño na diferente órgano. Laga mi no bira muchu tékniko. Bon, na dado momento bo ta fayesé dor di e sepsis ei, dor di e infekshon a kue henter bo sistema anto a guia na morto di hende. Den e sistema di kodifiká e kousa di morto tin eigentlik tres regla ku bo ta bisa. Kiko ta e motibu direkto kon un hende a fayesé? Anto e motibu direkto den e kaso aki ta e sepsis. E infekshon den henter e kurpa ku a echa daño baina esei ta e motibu dikon bo a muri. E di dos regla, kiko a kousa e sepsis? Infekshon di e pia, un herida of whatever. Ta di dos regla. Despues ta bin e parti pa nos mas prinsipal. Kiko ta e malesa underlying ku a kondusí ku e kos aki por a pasa? E persona ta tin suku. Anto e ora ei kon nos ta kodifiká e kousa di morto? Diabetes, e suku ta e kousa di morto. E sepsis, si bo no ta tin suku, pasobra nos sa ku hende ku ta sufri di suku, e ta hasi un efekto riba bo sirkulashon. E tin un efekto riba bo sistema di nervionan. E ta hasi un efekto riba, dor di e ta afektá bo sirkulashon pa bo rekuperá, pa bo kombatí un infekshon. Covid por trigger, ke men laga nos bisa empeorá e kondishonnan aki? Mi ta kere ta esei ta e núkleo di e pregunta. Sí, anto mi ke yega na e núkleo. Basically tur infekshon, si bo tin malesanan króniko, p'esei nos ta bisa, kòrda bon ku lokual nos ta bisa, hende ku hende grandi, hende ku tin malesanan króniko, hendenan di lokual nan sistema di defensa di nan kurpa ta abou, nan ta kore mas peliger pa nan haña un malesa mas pisá. Esei no ta solamente ku covid, esei ta ku influenza, ku tur malesa infeksioso. Pasobra bo sistema di defensa ta abou, bo sistema wòrdu afektá. Ke men di kontesta na bo pregunta, covid por interferí di kon bon bo ta rekuperá di algu naturalmente, pero esei ta un algu ta sosodé semper. Awor, dikon? Pasobra tambe tin esei, bo por pa covid bo por ta rekuperando, pero a lo largo bo ta muri di por ta un otro kos, di un infekshon ku a bin despues. Pero kon bin bo a haña infekshon? Pasobra bo a drumi largu? Pasobra bo ta inmobilisá? Pasobra bo a haña covid? Anto e underlying cause of death ta e covid. Ke men e no ta leuk pa bisa, pero asina bo tin ku mir'é. Anto e no ta falta di hende. Hende tin ku kita esei for nan kabes. Bisa, pero no, un ta covid, ta otro ko. E ta covid, covid a hunga un ròl, pero esei no ke men di ku ta un falta di un hende. Esei ta juist e motibu dikon nos ta bisa tur e kosnan ku nos ta bisa. Tin wèleswaar, anto mi ta ripití mi mes, anto danki pa e oportunidat. Un otro pregunta ku mi tin dòkter ta e asuntu di bakunashon. Tur hende ta ansioso pa e bakuna yega Kòrsou lia. Pero ya, pa loke ta trata introdukshon di bakunanan, Semper tin e cuestion di e periodo di test, di cual ta conoci cu e periodo di test for di dia cu e vacuna keda desaroya ta hopi cortico, ke men e efectonan a plazo medio largo segun segun m'a bin comprende te ainda no ta no ta conoci. Te asina leu cu ta monitoriando e personanan cu ta participando den e programa di vacunacion riba nivel internacional. Ta conoci caba si tin, laga nos bisa, efectonan adicional cu entretanto a bin dilanti. E vacuna cu a keda desaroya cu e tin miles. Manera bo ta bisa, wak tin hopi kos ku nos no konosé ainda di e bakuna. Ami djis ripití lokual bo mes a bisa. Tin hopi. Un di konan importante ta e longevity di e bakuna. Ke men di si bo ta duna un bakuna pa kuantu largu tempu e ta keda. Mi tin ku. Usa tur dos un ratu dòkter. Tur dos. E ta kita mi atenshon si, but anyway this becomes more difficult. Bueno, ke men di tin diferente kos kon kua bakuna, kon bo tin ku warda e bakuna. Ken ta e gruponan ku bo ta disidí ku ta mas prinsipal? Hopi hende naturalmente ta bisa juist e gruponan ku ta kore mas riesgo pa malesa, tambe esunnan ku ta duna kuido pa sòru pa bo tin kapasidat di kuido pa kuida hende. Otro grupo ta bisa no, bakuná e hóbennan ku ta kore mas riesgo, nan ta kontagiá e malesa trese na kas. Tin diferente modonan. Bon, tin kos ku nos no sa. Bo no sa kon largu, kuantu bia bo tin ku duna bakuna, si ta dos bia pa aña bo tin ku dun'é, si ta tur aña bo tin ku dun'é, we don't know. Nos no sa. E e fábrika ku a produsí e bakuna, nan a ranka sali, esunnan promé a ranka sali bisa 95% efektivo. Esei naturalmente ta marketing. Ora bo bai wak e kosnan mas sientífikamente e no ta 95%. Bon, ke men esei tambe ta un ròl. Bo pregunta. Algun informe kuminsá bai rònt di hendenan ku lo haña un beroerte. Awe ya kaba weno manda mi den pániko un potrèt di kuater persona ku lo haña un beroerte. Anto ya bo no tin e tempu pa bai kontrolá ni mi no tin e konosementu pa verifiká e fuentenan. Pero ta e tipo di preguntanan ya kaba kuminsá lanta. Anto laga nos kòrda ku tin esnan tambe ku di In en uit principe nan ta kontra di bakunashon. Wak, si bo ta target un grupo ku tin malesanan króniko, anto hende ta haña un beroerte. Nos a wak nan akinan tambe trouwens, ku covid. Pero this is the question, nan haña beroerte dor di covid? Of ta nan lo ta e mes un grupo ku ta kore riesgo pa haña e e stroke kaba? Paso hende ku tin preshon, hende ku tin suku, hende di di edat mas haltu ta kore riesgo ku of sin covid pa haña nan ta kore riesgo mas haltu pa haña un CVA, un stroke. Nos a mira hopi na Kòrsou. Ke men di, si tin hende ku tin covid ku a haña un beroerte, e ta bin dor di e covid òf nan lo hañ'é ku òf sin e covid? Right? We don't know. E mesun kos ta gèldu pa bo ehèmpel pa bakunashon. Si bo ke midi kiko e bijeffectnan ta di un bakuna, bo tin ku tin sufisiente hende anto deskartá e confounding aki. Wak, pasobra tin otro motibunan dikon toevallig e hendenan ei por a haña un stroke, anto esei no nesesariamente ta bin dor di e bakuna. Anto kon bo ta hasi esei? Bon, that's a difficult process, pero ta bo set up di bo onderzoek pa deskartá si e ta un real effect of e no ta un real effect. E ora bo tin ku kompará ken haña bakuna, ken no haña bakuna, kuantu hende haña stroke, kuantu hende no, etcetera. Anto e ora bo por bisa algu na drechi, pero ta tuma tempu. Anto e tempu ei no ta ei pasobra tin un preshon hopi grandi pa e bakuna bin riba merkado. Anto kiko e preshon ei ta? Pasobra tur hende ke kita di medida. Naturalmente nos ke un kos ku ta duna un medida duradero ku bo ta bisa, ok, nos a protehá. Sí, sí, nos ke wak pa e ora ei kita e nesesidat di hasi yen ko pa protehá juist e grupo ku nos ke protehá. Una bes ku nos a protehá nan, en bèrdat e ora ei nos por rilèks. Señor Nobrega, e ultimo. Prome Minister Rhuggenaath. Prome Minister tin ya dor di un entrevista ku mi mes a hiba den kual na varios okashon a yega di splika ku e lei di emergensha no ta relashoná ku Covid òf ku e krisis aktual. Bon, den un sierto kòntèks esei a wòrdu spliká pasobra e lei di emergensha aki ta konosí ku tin vários año Años ta kana kaba, òf añanan despensa. Sin embargo, awe hopi hende a haña e konfirmashon bawak ta pa Covid. Anto, mi mi sa ku no ta asina, pero tin tòg hende ku ta buta e korelashon akinan. Kiko ta señor Rhuggenaath su mensahe na e personanan aki? Pasobra awe nan a haña konfirmashon bawak ei ta dor di Covid. Bon, e lei bèrdat tin hopi aña den preparashon, for di 2014 sigur 2015 bou di kabinete Whiteman i ta algu ku mester a bini kuné for di dies aña pasá a base di nos areglo di estado. E ta duna un kuadro general a base di kua e ora ei gobièrnu pa medio di un landsbesluit por deklará un estado di emergensia. I nos sa aki por ta diferente kos. Por ta un pandemia, por ta natuurgeweld manera ta bisa, un un evento di naturalesa ku ta afektá i ta peligrá bida di henter Kòrsou, por ta guera. òf un situashon kaminda tin terorismo i pues e lei ei ta un kuadro general a base di kua pa medio di un landsbesluit spesífiko mester dekretá òf por dekretá e ora ei un estado di emergensia, mester menshoná tambe e emergensia spesífiko. Awor, pa kontestá e pregunta, sí, manera nos a kontestá tambe den Parlamento, ta tin un urgensha pa bini ku e lei aki awor aki na e momento ku nos ta konfrontando impakto di un pandemia Covid 19. Esaki ta menshoná tambe den e lei komo tal, den e memoria van toelichting, spesífikamente dunando un ehèmpel di pandemia ku nos ta konfrontando awor aki ku ta Covid 19. I pues, si ta tin un urgensia pa e lei bini pa nos tin e instrumentonan ei, sí, ta esei ta lokual nos a splika representashon di pueblo den Parlamento tambe, pero e lei aki no a wòrdu prepará último lunanan urgentemente, e ta un lei ku tabata den preparashon vários aña kaba. Pero no den sentido hurídiko, pero den sentido práktiko, osea den nos bida diario, kiko e ta bai nifiká e estado di emergensha aktual? Sí, manera mi a bisa den e introdukshon, e ta nifiká ku por ehèmpel un toke de keda awoki sí ta bai tin su base legal den un lei ku por usa pa misa evitá moveshon di hende, aglomerashon, etcetera pa medio di un toke de keda i tambe por bini sanshonnan mará ku esei. Por bini butnan pasobra ta a base di un lei ku Parlamento aprobá, gobièrnu por imponé sanshonnan riba siudadanonan ku no ta kumpli ku e reglanan aki. E reglanan aki ta bai wòrdu bo bisa delineá den dekretonan ministerial. Esakinan tambe lo wòrdu publiká, anteor nos duna informashon tambe kiko ta e reglanan, pero en general nos por spera ku e medidanan aktual ku gobièrnu a anunsiá kaba awor aki ta bai haña un base legal diferente a base di e lei di estado di emergensia i ku lo por bo bisa handhaaf mas efektivamente komo ku tin konsekuensha mará na esaki. Minister, e siguiente pregunta, Melissa Hayer. Lei di emergensia. Esei ta nifiká awor aki ku e fiesta ku mi ta pone den mi kurá, bisiña Figaroa wak el a yama polis, polis por kana drenta den mi kurá gewoon anto atendé ku mi ke e fiesta ku mi a pone ei. Mi ta contento cu bo a menciona fiesta pasobra un preocupacion un preocupacion tabata cu nos por usa e ley ey pa drenta cas di hende sin mas. No. Si no tin motibo pa drenta cas di hende pa atende cu un pandemia of cu un menasa di pandemia covid 19, Esaki tampoco ley no ta bay duna bo e posibilidad ey. Awor mi no ke mi no ke anticipa riba tur e reglanan pa awero mi duna informacion robes. Locual si mi por bisa ta cu fiesta priva, fiestanan undercover cu cua hende ta paga p'e, Nan por deci aki cu einan por duna Cuerpo Policial mas instrumento pa trata pa asina ei evita aglomeracion di hende. Si, esaki lo bini den un decreto pa duna polis e instrumentonan. Pasobra, manera mi colega Minister di Husticia tambe usa un ehempel specifico, Un ehèmpel real tambe ku a tuma lugá ta tin un fiesta na un kas dado kaminda ku a wòrdu publiká tambe riba Facebook ku kaminda ora polis a yega eigenlik e no por trei tòg apesar ku e ta forma un posibel peliger pa tur e hendenan ku tabata na e fiesta ei. Lokual nos ke logra awor aki ku e dekreto i bo bisa e afkondiging di un estado di emergensia ta ku ta bai duna kuerpo polisial entre otro mas instrumento pa si por treto pero treto tambe a base di medidanan spesífikamente dirigí. Nan pone un poko mas simpel, ta usa e lei Atendé ku e medida korekto pa atendé un situashon spesífiko ku ta kohe su. Un rato mas a mi fiesta komo nan a bisa riba mi kon organisá e ora ku bin atendé ku e fiesta ei mi ta un but. Mi a pidi mi lo ke antisipá riba algu ku nos no a publiká ainda. E awor ki e promé stap a wòrdu hasí, nos a dekretá E estado di emergencia, esey a wordo publica, e ta bayendo tambe entre otro nos Parlamento y nos ta spera cu den transcurso di dia di awe of mañan por publica tambe e decreto. ministerial den kua lo bai mira tur e reglanan spesífiko ku tin ku kumpli kuné i tambe e posibel sanshonnan mará na esaki. Pues mi ta pidi indulgensia pa mi no duna un informashon ku awe bo no ta bai kuadra ku e dekreto ministerial. Señor Dòkter Gerstenbluth, den un di bo presentashonnan bo a papia ku ora nos yega na sinkuenta ta nifiká kaba ku nos ta bezig ta konta ku kada un dje sinkuenta ei a pega un hende. Kaba, tumele. Awor mas si un, ami mas si un rekensom chikitu, ke mende di 30 di desèmber pa 30 novèmber pa 9 di desèmber ei, nos ta papia 961 hende ora nos a detektá ku bo mal eseinan ta nifiká ku tin un kasi un 5000 i piko hende ku e malesa ta kana rònt. Nos a tèst 17%. E pregunta ta, kiko anto den paso pa atendé ku e pandemia kinan ta bisa tende Test, contact trace, wanta anto ora bo ta control'é. Nos ta kue ora ki 17%. Kiko ta e sifra porcentahe ideal ku bo por bisa ku bo tin ku bo controla esei di e percentahe ku bo ta detecta di hende ku tin e virus pa bo bisa ku bo ta manehando e malesa den bo pais? Anto pa e percentahe ei ideal nos tin recurso di hende i material pa nos por yega i cumpli kuné? Sí. Danki pa e pregunta. Tin un par di kos ku ta den otro. Si bo wak na tur, nos ta e kantidat di hende ku nos a detektá awor aki na Kòrsou, bo por bisa ta alrededor di un tiki mas ku 2%. Nos tin pariba di 3000 hende detektá kasonan positivo. Si bo sa ku por lo menos 50% no tin síntoma, si bo ke tin un tiki mas sigur, bo ta bisando ongeveer bo tin un, laga nos bisa un 4% di e poblashon a wòrdu afektá. No tur ta malu awor aki. Nan tabata malu, nan a rekuperá kaba, etsetera. Bon, ku ofisialmente nos a rekuperá ta kasi mitar di nan. Bon, anto tin mas. Tin mas hende ku a rekuperá, pero ku nan no a tende esei di nos ainda. Over di esei mi ta bisa algu tambe trouwens. Ke men di bo ta alrededor di un attack rate di 2%. Ke men, kiko esei ke men di? Ku e 17% 20% ku bo ta wak, e ta muchu haltu. Bon, 20% no ta reflehando e, bo ta buska un medí ku ta bisa bo, ku ta duna bo informashon kuantu e di e total kantidat di hende den bo poblashon ta afektá. Si bo read out ta 17% di hende ku bo a infektá ta a resultá positivo, nesesariamente esei ta muchu haltu, pasobra no ta 17 òf ta 20% a wòrdu afektá na Kòrsou. E attack rate ta muchu haltu. Si esei lo ta bèrdat, si laga bisa 20% di e hendenan lo en bèrdat ta infektá na Kòrsou, di 160.000, bo lo a mira hopi mas tantu hende den hospital, lo bo a mira hopi mas tantu hende den kuido intensivo, etsetera. Ke men e getal ei no ta reflehá bèrdat. Anto e ora ei p'esei bo ta var riba esei, pasobra bo mester tin e getal ei bou di 5%. E tin ku ta in de in de buurt di lokual bo a mira di bèrdat, anto di lokual lo wòrdu raportá rònt mundu. Esei ke men di ku bo tin ku sigui tèst mas tantu, bon, e por ke men di ku manera bo ta tèst tòg ta muchu dirigí, ke men bo ta focus riba hopi hende ku ta malu, ke men si bo tèst mas tantu hende, e ora ei mas tantu lo bo mira si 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 bo tèst mas tantu hende, anto e ta keda subi, then you have a problem. Si ta 20% en berdad ta refleha locual ta pasando e fonan ey, e ora nos tin un problema grandi. Ke bo sa ke koe no por ta, ke bo sa ku bo tin ku test mas tantu, buska mas tantu, buska mas amplio, anto e ora poko poko, anto tuma e medidanan pa e no sigui plama, pa e ora bo baha e asuntu bek kaminda mester ta. Perdon, e pida ku e dje kontesta mi no ya. Nos tin kapasidat di hende i material pa e pida e. Pa p'esei mes nos ta buska mas hende pa tin kapasidat, pa juist nos tin mas hende pa tèst, esei ta in place. E bèrdat ta, aunke nos a amplia e kapasidat pa tèstmentu awor aki, nos no ta usando e máksimo kapasidat ku nos tin. Dikon? Paso e aanbod a bira ménos tòg. Kende nos ta mira, bo ta mira tambe e último dos tres dia ta muchu trempan pa kanta gloria, bon, ta muchu trempan pa bisa si e berdad, bo ta spera e trend ei ta sigui e banda ei, pero bo ta mira poko poko ku e porsentahenan e tabata banda 25% asta 20%, no, poko poko bo ta mira algu ta baha. Awo, bo tin ku tene kuenta ku un par di kos straño ku a pasa e siman di kaba, no. Pa unu, nos a bisa fo'i december riba djadumingu nos ta test menos hende. Ya, esei ta ya kaba na buskiu. Net despues di esei bo tin un blackout. Mi konklushon ta ta na Kòrsou tur hende ta kore den outo elektróniko pasobra niun hende no bin des mas. Bon, ke e e e e drive thru ta ta medio yen anto aparentemente no por a yega for whatever reason. Pero e blackout ta tin un efekto riba e tèstmentu. Bon, anto por ta e dia siguiente tambe un na-el effect. Ke mende bo tin ku warda, p'esei mi ta bisa, no bai kanta gloria mes ora, nos tin ku warda wak si e efekto ku nos ta mira ei ta un efekto real òf ta gewoon un vertekend beeld, pasobra ta tin diferente kos ku a pasa den siman. Pero kon tal, si e ta real e ke men di. Pero kon, un rato asina kon siguiendo riba pasobra dòkter bo tin sifra ku tur kos, anto mi ta puntra dòkter basá riba sifra ku tin di kaminda nos a start, ke medidanan Loke nos ta yando na sifra ku direpente a baha e ta real ku bèrdat infekto a baha òf ta otro kos ta pone ku hende no ta yegando pa tèst? Anto ku nos mester ta preokupá. Basá riba bo loke bo tin na informashon ki bo ta ke kita? Sí, mi ta komprendé e pregunta p'esei mi a bisa kaba wak tin sierto kosnan ku nos mes ta hasi riba djadumingu nos tin fasilidat ménos. Ke men tur djaluna nos ta raportá un kantidat ménos pasobra djadumingu tin un tèstrat limitá. Esei no ta bon, no ta reflehá bon kiko ta pasando. Kòrda bon, tin ku tene kuenta ku esei. Esei nos ta bisa di adelanto. Tambe tin un par di otro kos ku por pasa den siman ku ta buta ku ménos hende ta bin tèst, manera e e blackout ku ta tin. Bon, nos ta tene kuenta ku esei. P'esei nos ta bisa ban wak resto di siman kiko ta bai pasa. Awor, medidanan ku ta tuma, bo ta mira nan efekto despues di tempu. Bon, kòrda bon, promé ku bo a tuma medida algu otro tabata pasando pa e motibu ku bo mester a tuma medida, pero bo tin un periodo di inkubashon. Kiko esei ke men di atrobe? Esei ta e periodo entre ku bo por a wòrdu infektá e dia ei, solamente e por dura te dieskuater dia ku e malesa ta sali, ku bo ta bira malu. P'esei, bo ta tuma medida aki, pero lokual bo ta mira ainda ta efektonan di e periodo anterior. P'esei, kada bia ku bo ta tuma medida, bo tin ku warda un par di siman promé ku bo por bisa algu over di efekto di e medidanan ei. Ke men pasenshi ta algu importante ku nos mester tin. Pasenshi. Pregunta pa awe wor si. Ba Melissa, kortiku por fabor. Figueroa broma e kompleto. Mi ta bai bek riba e parti ku dòkter ta bisando pasenshi ka tuma medidanan awor aki. Kiko esei ta nifiká konkretamente? Pasobra nos a yega e punto ku nos a tin hopi pa e grup e e grupo ku pa ki a tuma e medida aki pa pa ki banda ki dia nos ta bisa aki ok tur hende ku ta tin ku bira malu a bira malu anto nos sali rosea pasobra a tuma medida ke mende nos no tin un un situashon manera esun ku pakiko nos tuma medida pa ki dia nos por verwachté. Mi no sa si mi a comprende bo completamente, pero en todo caso, wak. Loke mi a puntra ta, ok, nos a tuma medida awor ki paso ta tin X cantidad. Anto manera dokter caba explica awor, e X cantidad te tin encombati, te tin hende cu a bira malo. Ke men medidanan cu nos a lanta tuma mesora dje X cantidad no ta bay tin efecto riba esnan ya infecta. Awor e grupo grandi ey, pa ki dia nos ta bisa nos a pasa e piek alto cu nos tin awor aki? Anto ku nos ta bek kaminda nos ta manehando e virus na Kòrsou. Si bo ta Dokter? Si bo ta logra sigui tèst, tèst mas tantu, yega bo kapasidat di tèstnan. Si hende ta wòrdu ofresé pa tèst, si nan ta bin si òf no. Esei ta otro kos ku bo no tin den man. Pero hendenan bin. Pero si bo ta mirando, ke bo ta mira no solamente bo no ta wak e kantidat apsoluto ken ta positivo, pero p'esei bo ta wak bo positivity rate. Ya, ke men di si bo ta tèst kuatershen hende, Anto 200 ta bira positief, that's not good, ta 50%. Right? Awo, tin hende ta bisa, pero meneer Gerstenbluth, bo ta papia yen ku e kens. Pasobra, anto naturalmente mi ta papia ku e kens. Pero, si um, nan ta bisa, si, pero bo ta papia ku e kens, pasobra bo test mas tantu, naturalmente bo ta bai haña mas tantu. Dat klopt, si tin transmishon na granel. Right? Dat is juist de point. No necesariamente bo ta bai haña na tantu hende. Pasobra lokual bo tin ku wak ta e porsentahe di e kantidatnan ku bo ta tèst. Si esei ta sigui subi, e no ta bai solamente over di sa pasobra bo a tèst mas tantu. No, e porsentahe di e kantidat ku mi ta tèst tambe ta subiendo. P'esei bo tin ku wak esei. Bon, ke men di nan ta wak un read out robes si nan ta bisa esei. Lokual nos ke mira, si bo ta sigui tèst mas tantu, anto e porsentahe ta baha, einan bo ke ta. Pasobra esei ta bisando bo ta tèst sufisiente, bo ta yega e porsentahe ku ta kuadra ku realidat, anto einan e ora bo por bisa ku e bahada ku bo ta mira den e kantidatnan apsoluto ku bo ta haña pa siman ta kuadra. Einan nos ta, nos ta pasa, nos ta bisa tèst nos Esei mi ta kapasidat. bisa awor ei ku ta muchu tempran pa bo bisa esei. Muchu trempan. Danki dòkter. Desafortunadamente nos no por sigui bai mas largu ku e rueda di prensa aki. Pa un ultimo palabra mi ta pasa microfono pa nos Prome Minister. Bon, danki pa e atencion. Mi kier tog probecha di e oportunidad aki pa aclara algu. Mi a ricibi un mensahe di un ciudadano cu a haña un impresion cu mi a bai di acuerdo of a sostene of a apoya e decision di Hulanda pa e code oranje aki. Esei no ta e kaso. Lokual nos a bisa ta ku nos sa i a base di nos informashonnan ku nan tin, nos a yuda pa nan tin un modelo pa evaluá islanan ku ta forma parti di Reino i asta Premier Rutte a bisa poko dia ei ku e ta konsiderá biahenan pa islanan ei, inkluso pais Kòrsou, komo biahenan interno. Sinembargo, a base di modelonan ku nan tin, nan a yega na e konklushon ku nos a surpasá e kantidat di kontagionan pa dia i nan lo keda monitor i mi tin bisa nan a ofresé tambe pa yuda nos, por ehèmpel pa amplia kapasidat pa por hasi testing i kontaktonan etsetera. Esei ke men di, un bia mas, pasobra manera dòkter Esi a bisa ku nos si ta haña ku mester tene kuenta ku situashon partikular di un isla, mester tene kuenta ku impaktonan di nan desishonnan pa lokual ta nos ekonomia, kuponan di trabou, etsetera, tambe salubridat públiko en general, so no lubida ku lokual nos a bisa nan tambe ku ora hende pèrdè trabou tambe esei ta subi e nivel di strès, bo por haña bo ku Otro situacionnan cu por resulta hasta den mas presion riba nos cuido medico. Tur esakinan nos a comparti cu nan, a tuma decision y p'esey mi a misa awor tambe cu mi ta lamenta cu ta awor cu tin un codigo oranje di Hulanda cu belnan a cuminsa bati na Corsou. Nos ta bati bel mas e dia. Mi ta para tras di e medidanan ku nos a tuma huntu. Mi ta para tras di mi tim ku ta sostené mi den e desishon ku gobièrnunan mester tuma. Mi ta para tras tambe den e éksito ku nos ta tin komo Kòrsou. No lubidá, asta Hulanda a bisa mi den reunionnan ku nos a tin ku nan, kon nan ta aplaudí e manera ku nos a atendé ku e situashon di e pandemia di Covid 19 den nos mes pais. Ke men nos por ta mas orguyoso. Ban usa e orguyo ei. Ban ta positivo, pero ban ta kouteloso. Ban kuida pa den e siguiente simannan atrobe nos por mustra ku nos ta eksitoso kon e pueblo aki huntu I no ami i no gobièrnu so a bin ta atendé ku e menasa di e Covid 19 aki pa protehá bida di nos hendenan. Awe ta Dia Internashonal di Derechinan Humano i derechinan humano ta inkluí salubridat públiko, ta inkluí e derechi pa por laborá, pa por partisipá den merkado laboral, ta inkluí e derechi riba un edukashon. Covid t'ei, nos tin ku wak kon pa adaptá pa derechinan humano keda salvaguardiá den nos pais. Mi sa ku nos por. Bon apetit, bon probecho i te un próksimo okashon. Danki Premier Rhuggenaath. Danki tambe na nos epidemiologo Dòkter Izzy Gerstenbluth. Danki tambe na tur e miembronan di prensa ku por a akudí na nos yamada pa reunion di prensa djawe. I pa bosonan tur ku tambe ku a sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, danki pa a sigui i a hasi esaki. Sigui tur e informashonnan aki atraves di bo media preferí òf pesunan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou ku ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, Kanal 84 riba TDS i Flow, nos plataforma di WhatsApp 5640440 i por último tambe riba nos página ofisial ku ta www.gobièrnu.cw. Kaminda bo ta haña tur e diferente slidesnan ku a wòrdu usá awe. Por último mi ke duna danki na boso tur un bia mas i desea boso tur bon atardi i te e próksimo okashon.